Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil maliki wa ta'ala munazzahil syuraka wa anzala subhanahu wa ta'ala ala kulli hal. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tuslihul qalba wal lisana wa sanil amal. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu al-mufaddal bi kamal. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bil ghudwi wal asal, amma ba'du. Faqala al-malik rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi fid darain amin ila anqala. Masih lanjutan tentang golongan orang-orang yang berhak menerima zakat. Allah Subhanahu wa ta'ala menyebutkan bahwa orang-orang yang berhak menerima zakat itu di dalam Al-Quran, tepatnya di dalam surah At-Taubah ayat 60. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal 'amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillah wa ibnis sabil. Di dalam ayat itu bahwa Allah menyebutkan orang-orang yang berhak menerima zakat hanyalah mereka 8 golongan. Namun pada ayat itu cukup simpel siapa mereka tanpa ada penjelasan yang mendetail. Kita baru menjelaskan orang-orang yang berhak menerima zakat sampai kepada mu'allaf. Berarti itu golongan keempat lah, golongan keempat. Mu'allaf. Apa yang dimaksud dengan mu'allaf di situ? Berapa pembagian mu'allaf? Ada mu'allaf dari kelompok orang Islam dan ada mu'allaf dari kelompok yang bukan dari orang Islam. Nah, itu sudah kita jelaskan semalam. Lanjutan daripada ayat wa fir riqab, dan pada riqab di situ budak hamba sahaya. Wal gharimin, dan orang-orang yang berhutang. Yang dimaksud dengan hamba sahaya di situ, yang dimaksud dengan budak di situ ya hamba sahaya, yaitu budak al-muqattab namanya. Karena pembagian daripada budak atau hamba sahaya itu terkait dalam pembebasan dari perbudakannya, itu ngarannya beda-beda. Ada namanya mu'allaq, ada namanya mudabbar. Nah, ini ada budak namanya muqattab. Apa itu budak muqattab? Budak muqattab itu adalah seorang budak yang pembebasannya dijanjikan oleh majikannya dengan syarat membayar tebusan sekian-sekian. Maka maksud dengan memberikan zakat kepada budak dalam keadaan seperti itu adalah tujuannya untuk membantu dia supaya cepat bebas. Karena yang namanya budak pada dasarnya inyani kada berisi apa-apa. Nah, maka dibantu dengan diberikan zakat kepadanya, lalu inya kawa bebas. Membebaskan budak ini termasuk amal ibadah yang luar biasa. Dan ini hanya bisa dilakukan oleh orang-orang yang punya harta. Karena membebaskan budak tebusannya itu mahal. Salah seorang sahabat Nabi yang suka berbuat baik, yang suka
beramal, yaitu Sayyidina Abu Bakar. Di antara amalan Abu Bakar yang luar biasa, Sidin ke-7 membebaskan budak. Membebaskan budak pun karena Allah. Kadada untingan apa-apa, kadada tujuan apa-apa setelah membebaskan budak. Sebagian orang membebaskan budak maunya budak itu menetap lagi, maunya budak itu membantu lagi nya. Walaupun ia bukan budak lagi, tapi ada anak membantu, minta dibantu lagi gitu. Kalau Abu Bakar ada. Di antara budak yang dibebaskan Abu Bakar, Sayyiduna Bilal ibn Rabah. Sehingga dalam riwayat disebutkan harta banyak yang dimiliki Abu Bakar itu habis ludes, di antaranya untuk berbuat baik, beramal soleh dalam masalah mendermakan harta, termasuk membebaskan budak. Banyak ayat Al-Quran memuji tentang Abu Bakar, di antaranya qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, dan seterusnya. Karena apa? Karena luar biasa kedermawanan Sayyidina Abu Bakar. Namun bagi orang-orang fakir yang tidak punya apa-apa, apakah bisa mereka mendapatkan pahala seperti pahala orang yang membebaskan budak? Di samping itu mereka kada punya harta untuk menebus budak supaya bebas. Rasulullah SAW memberikan amalan. Dengan zikir dan bacaan saja pahalanya seperti membebaskan budak dari keturunan Nabi Ismail alaihi salatu wassalam. Allahumma inni ushiduka wa ushidu amalta arshika wa ushidu hamata arshika wa malaikataka wa jami'a khalqik annaka antallahu la ilaha illa anta, dan seterusnya. Bila dibaca sekali sama membebaskan satu orang budak dari keturunan Nabi Ismail. 2 kali 2 orang, 3 kali 3 orang, sampai 4 kali. Bagus dibaca pagi dan sore. Karena budak ini kadang lagi di zaman kita sekarang, mungkin kita tidak terlalu panjang lebar menjelaskannya. Cukup hanya sekadar pengetahuan kita. Yang dimaksud rekop di situ adalah budak. Yang dimaksud rekop yang berhak menerima zakat di situ adalah seorang budak yang dijanjikan oleh majikannya bebas apabila bayar tebusan sekian-sekian. Diberikan zakat supaya mempercepat dan memudahkannya bebas daripada perbudakan. Adapun golongan yang berhak menerima zakat selanjutnya adalah wal gharimin. Al gharimin ini artinya adalah orang yang berhutang. Orang yang berhutang itu berhak dapat zakat. Nah, biar bubuhannya pas banget. Pas banget. Udah banyak berhutangnya. Apakah semua orang berhutang berhak dapat zakat? Nah, ini kita jelaskan ini. Harus tahu kita berhutang nang kaya apa nang dapat zakat. Apakah nang kaya pengusaha real estate untuk membangun bisnisnya berhutang ke IMF dapat zakat? Apakah orang yang hendak hidup kayak orang juga berhutang nukar mobil, nukar rumah, apakah dapat zakat? Nah, kita bahas nih. Para ulama ahli tafsir menyebutkan yang dimaksud dengan al-gharimin di situ adalah al-madinun al-ajizun an wafa'i duyunihim, yaitu orang-orang yang tidak mampu dari melunasi hutang-hutang mereka. Orang yang berhutang dan inya kada kawa melunasi hutangnya itu berhak menerima zakat. Nya beda Pak ai.
Ada orang nang kada kawa melunasi hutang, ada orang nang kada mau melunasi hutang. Beda kan ya? Beda. Yang kada mampu melunasi hutang ini, bila inya mampu dilunasinya. Sedangkan orang nang kada mau melunasi hutang, itu kayak apa yo? Apakah ada harapan inya mau bayar zakat? Bayar zakat. Apakah ada harapan inya mau bayar hutang? Wallahu a'lam. Nya kada mau bang. Amun kada mampu, bila mampu bayar. Tapi bila kada mau, nah gini nang hidayah aja lagi gitu. Mun dia dapat hidayah petunjuk, mau tuh nya bayar. Takutan nya kalau pina kada sempat bayar, tabau mati. Nah, hidayah kada aja takutannya. Orang-orang berhutang yang berhak dapat zakat ini ada syaratnya. Sebelumnya orang yang berhutang berhak dapat zakat ini terdiri dari tiga. Yang pertama, orang yang berhutang untuk keperluannya pribadi dan digunakannya bukan untuk maksiat. 1. 2, orang yang berhutang untuk mendamaikan atau untuk kemaslahatan antara dua kelompok yang bertikai. 3, orang yang berhutang karena menjamin seseorang. 3 ini yang berhak terima zakat. Mungkin yang kedua dan ketiga itu belakang nanti kita jelaskan. Yang pertama dulu, orang yang berhutang yang berhak terima zakat tadi, orang yang berhutang untuk keperluan dirinya dan bukan untuk maksiat. Sekarang kita lihat keadaan orang wayah ini. Orang wayah ini berhutang kada kayak orang dahulu. Orang dahulu berhutang itu karena memang keadaan mendesak untuk keperluan yang mendasar. Bila aku kada berhutang, aku kada kawa makan. Bila aku kada berhutang, aku kada kawa berobat bila sakit. Dan inya kada ada lagi harta pacangan untuk bayar tuh nah, baik cash bayar langsung ataupun dicicil, kada ada. Dalam keadaan terpaksa seperti itulah mereka menghinakan diri untuk berhutang kepada manusia. Amun kita wah ini adalah orang nak itu, bila aku kada berhutang aku kada makan, adalah kada. Bila aku kada berhutang aku kada kau bobat bila garing, kada. Wayah ini bila aku kada berhutang aku kada kaya orang. Nyawa bila kada berhutang kaya warik kah? Itu aja sudah. Bahkan perkembangan zaman kita sekarang, berhutang ini sudah jadi gaya hidup, menjadi kriteria orang kaya itu berhutang. Buktinya apa? Di dompet hibak kartu kredit. Kartu kredit itu berhutang. Harap perasainya nang harap itu nukar cash itu nang harap. Cuma aja dompet unda hibak jar kartu mangarto dibuka kartu kredit berhutang. Bahkan kita sekarang hampir semua orang terlibat yang namanya hutang. Cuma ada hutang yang sudah jatuh tempo, ada yang per bulan bayarnya. Iya kredit berhutang juga ngarannya. Bila nukar kada bayar kontan itu berhutang. Kita wayah ini hidup tuh kada mau apa adanya, kada mau. Kita tuh hidup hendak kayak orang, kada mau hidup sederhana, kada mau
Bila aku kada kawa, sudah apa nang aku kawa aja kada mau kita. Dan semua sekarang sudah dimudahkan. Pian hendak nukar apa aja ada terus caranya kredit. Nukar rumah, hutang, kredit. Mobil, sepeda motor, kredit. Elektronik, barang-barang elektronik, hutang, kredit. Umrah, haji, kredit juga. Sebuting aja nang kada berhutang. Kawin. Ada ulun suah melihat rancak ulun jadi saksi nikah ataupun memberi tausiah pernikahan. Kadada lelakiannya berucap qabiltu nikahaha wa tazwijaha bimahiril madkur ajilan. Aku terima menikahinya dengan mahar tersebut bahutang kadada nang ada nakdan atau tunai. Bolehlah nikah maharnya berhutang. Boleh asal bayar. Disunatakan bila orang berhutang, bila orang nikah maharnya berhutang, disunatakan jangan menggauli bininya dulu sebelum lunasi maharnya. Busiah lunasnya hanya setahun, kasihan bini jarang dibelai. Udah jangan bininya ulun ikhlasakan aja sudah hutang mahar pian daripada ulun kada pian japai-japai jahar hobinya namanya menyarah. Karena menurut cerita ketika Nabiullah Adam dinikahkan dengan Sayyidin Ummina Hawa, jujuran atau maharnya itu membaca sholawat kepada baginda Rasulullah sebanyak 1000 kali dengan 1 kali nafas. Ternyata ternyata Nabiullah Adam kada kawal 1 sampai 500 behinak sidin. Nah, hutang berarti. Maka Nabiullah Adam kada menggauli bini sidin kecuali pas dibayar. Nah, lalu oleh karena itulah ujar ulama disunatakan bagi yang nikah maharnya berhutang. Jangan menggauli bini dulu sebelum maharnya tabayar. Cuma ini pian aneh juga, orang nikah maharnya sekian jar, tapi duitnya kada ada. Orang bilangnya kontan julung duitnya. Ada juga nang duitnya ada, tapi jualah kapal. Nang aneh-aneh itu nikah tanggal 7 bulan Januari tahun 2023. Jadi maharnya aku terima nikahnya dengan dengan mahar 7.100.000 2023 sen. Jar ulun, adakah duit kita sen? Adakah? Duit kita nang paling halus 100 rupiah kah? 100 rupiah, di bawah 100 rupiah ada dan lagi. Jadi sennya itu duit apa tuh? Ringgit. Tapi disambatinya 7 juta itu tanggal 7 bulan 1 Januari 100.000 2023 sen. Berarti kan sen. Ayo Ben, jakannya 2.000 rupiah 23 sen. Nah itu pas. Macam-macam aja weh ini. Jujuran diolah gambar kapal, diandak di figura, diandak di dinding pas kebakaran. Bisa ujar orang tua kita bahari, duit mahar itu bagus disimpan diolah papikat. Jadi orang bahari nyawa bila menyimpan duit mahar, insya Allah kada sing habisan. Nyata, namun disimpan kan dilanjakan nyata, kada sing habisan.
Barang siapa membaca Ahmadur Rasulullah Muhammadur Rasulullah sebanyak 35 kali di hari Jumat terakhir bulan Rajab ketika khatib berada di atas mimbar, maka duitnya kada sing pagatan setahunan. Bila pagat ada payu. Baca semalam lah. Kayak pandak membaca teguring. Jadi kita kebanyakan orang wayah ini berhutang itu bukan karena keperluan mendesak dan mendasar kada, tapi sudah menjadi bagian gaya hidup. Allahu Akbar. Ujar Guru Zuhdi almarhum, hidup tuh namanya disini nang nyaman dua. Hidup tuh nyaman bila kada beisi dua butin nena. Yang pertama, hidup nyaman bila kada beisi musuh. Nyaman, anak mana aja nyaman. Bila beisi musuh, ya Allah ngalih mana takutan. Hendak ke masjid sembahyang berjamaah ngalih, kau minta dapat musuh. Hendak ke pasar ngalih, kau minta dapat musuh. Naginnya ke kalayan. Banyak kawan musuh nih dua nih. Yang kedua, hidup itu nyaman bila kada bisa hutang. Nyaman. Limbah lunas mini guru ajar. Ulun berjanji kada berhutang lagi. Alhamdulillah. Senang ulun mendengar. Bebaya limbah tontong dapat pulang telepon. Selamat pagi Bu. Ya, selamat pagi. Kami dari finansial, mau finansial aja. Bubuhan leasing. Ya, ada apa? Oh, karena ibu sudah menjadi mitra kerja kami. Oh, ibu baik benar angsurannya, maka kami memberikan harga spesial buat ibu. Nah, bisa ini merayu bahutang pula. Lunas sudah kredit mobil, ditawarinya kredit motor pula. Lunas kredit motor, TV nang gonol pula. Mati dihutang aja kita dah. Limbah mati jadi hantu ya nang setan kredit tuh. Allahu Akbar. Oh, ibuhannya ambil bang hutang. Sebetulnya kada apa-apa kita berhutang, kada apa-apa. Ini sebelum kita membahas tentang orang yang berhak nih zakat berhutang tuh, belum bahas tentang masalah hutang. Sebetulnya kada apa-apa. Rasulullah pun pernah berhutang. Sayyidina Ali, sahabat, sebagian sahabat pernah. Tapi mereka berhutang karena apa? Dan bagaimana mereka menyikapi ketika hidup mereka ada hutang? Itu berbeda dengan kita. Coba bila kita kada kawan nukar mobil, kada usah nukar mobil, pengalihnya nukar sepeda motor. Kada kawan nukar sepeda motor nang larang, nukar nang murah. Yang penting tuh jangan hendak hidup gaya-gayaan, bagak-agak, hidup sederhana aja. Mun ada duitnya, yuhas itu pian. Nak nukar nang mobil nang mewah, kada apa? Asal ada duitnya, memaksakan diri ini nang ngalih. Nggak bubuhan nejar makan tunggal suapan aja nyata kenapa mikirakan hutang itu mang aja kita bayar bulan ini fokus pulang bulan kena kawa kada maka angsuran berpuluh-puluh juta ya Allah. Jadi kita ini ulun mohon maaf sebelumnya lah, walaupun mungkin isi penyampaian ulun ini banyak nang tekan dahi bang. Oh ini kita melihat orang yang pina nyaman. Oh itu jangan kira pian ini ada duitnya, ini bisa hutang. Rumah dua buah, tiga buah diisi kredit. Mobil gini berganti-ganti kredit. Namun ulun nukar kontan bang. Alhamdulillah. Sorry aja lah.
Ulun bisi amalan bang, limbah ulun sembahyang, ulun buka saja dah ting duitnya ada nah. Alhamdulillah. Ini sekadar tahadus bin nikmah aja. Dulu hanya bulik dari Tarim, hendak kan nyaman juga tinggal di rumah mintuhan nih. Sidin nyuruh Sidin dia mulang kami aja karena berduaan aja Sidin. Nah, tinggal aja kita situ. Cuma nangaran sudah bisi anak, kasak ada nyaman juga belajar hidup mandiri, menyewa rumah, sawat menyewa rumah. Nah, ada juga keinginan hendak diisi rumah walaupun rumah kecil tapi milik seorang kan nyaman. Cuma duit kada cukup lagi. Lalu ada juga terbesit hendak juga nih berhutang kayak orang. Tapi Allah Ta'ala ngalihakan ulun kredit mungkin hikmahnya supaya jangan karena riba mungkin itu dingalihkan Allah Ta'ala. Tahu ya hukumnya cuma mau kayak ini nih jangan kayak tadi bang amun kada kayak ini kada bisi harta kayak orang nah itu ulun juga. Lalu berjalanan juga ke komplek ini hendak melihat pena bagus hendak betakun lawan bubuhan namanya marketing pemasarannya. Syaratnya apa? Slip gaji. Nah, ulun kan bisa slip gaji kada awak. Jadi Allah ngalihakan jakanya marketingnya bisa, anunya caranya, kisahnya dia pak slip gaji ini asal pian kau bayar kan kami ulang. Nah, kawak cara jakanya cuma nyen kayak itu. Ulun kada kawak, mana slip gaji ulun kada. Jakanya begawi di kantor ini kantor itu kada jadi. Akhirnya kada kawak. Tapi Allah mudahkan kawan nukar kontan. Hendak nukar mobil pulang. Ada dulu poler nukar mobil. Kenapa? Masakan terpakai julun ini pengajian di sini-sini aja julun. Sakalnya pengajian jauh-jauh, dipinta orang acara mah Isra Maulid jauh-jauh. Bah julun nukar juga. Duitnya kada cukup, hendak kredit. Datang pulang ke dialer, dicari orang apa? Slip gaji, kada ada pulang, kada jadi. Jadi dingalihakan tapi tujuannya mun ulun melihat Allah Ta'ala menjaga diri ulun supaya kada bunga karena bunga itu aja pang ulun. Ini tahadus bin nikmah aja. Nggih. Alhamdulillah akhirnya kada pernah kita nukar berhutang. Rumah kada, mobil kada, sepeda motor kada. Alhamdulillah kita di pengamalannya limbah tuntong sembahyang buka sajadah ting duitnya ada. Alhamdulillah. Apalagi pian bisi amalan bila bekantut keluar ke lambu. Wah, itu sugih toh. Kalau ulun tadi kan limbah sembahyang buka sajadah ada duit. Kalau ini bekantut keluar ke lambu, wah itu luar biasa. Hah? Hanya ada lampunya. Mun bolong saya pernah mau kare. Ya Allah, mudah-mudahan Allah Ta'ala jadikan kita nih orang berkecukupan sehingga jangan berhutang. Yang masih terlihat hutang mudah-mudahan dimudahkan Allah membayarnya cepat lunas dan jangan berhutang lagi. Karena bila ada apa-apa datang aja ke rumah ulun lah. Nggih, nak nukar ini kurai datang aja ke rumah ulun. Datang aja kamu. Nah, jadi kondisi kebanyakan manusia sekarang yang berhutang dengan orang dahulu tuh jauh benar bedanya. Orang-orang dahulu nya kada mau kecuali untuk keperluan mendesak dan mendasar. Kalau kita ada, nah ini sudah lepas. Maka para ulama menjelaskan orang-orang yang berhutang, terlilit hutang yang berhak menerima zakat, ada beberapa syarat inya berhak dapat zakat. Pertama, inya orang Islam. Orang Islam jangan asal berhutang aja di zakat. Yang berhutang itu orang Islam.
Yang kedua, bukan ahlul bait, bukan termasuk keturunan Rasulullah. Karena ahlul bait keturunan Rasulullah, ujar kita di sini bubuhan habaib. Bubuhan habaib kada boleh menerima zakat dan sedekah. Kalau hadiah boleh. Ujar Rasulullah, inna sadaqata la tanbagi li ali Muhammad fa innama hiya awsahun nas. Sesungguhnya zakat itu tidak halal bagi keluarga Muhammad, maksudnya keturunan Sidin, anak, cucu dan seterusnya yang tersambung nasab mereka dengan Rasulullah, yaitu habaib. Karena zakat itu adalah kotoran harta manusia. Nabi dan keluarga beliau orang-orang yang dibersihkan Allah, dijaga kesuciannya. Kada mau kotoran. Jadi kita tuh, kalau kita nih himung dapat zakat, artinya kita tuh himung dapat kotoran. Zakat itu kotoran harta, dibersihkan. Makanya membersihkan dengan zakat, artinya dibersihkan. Nah, dibersihkan. Mun kita orang biasa himung aja dapat. Padahal itu adalah kotoran harta manusia. Banyaklah. Jadi dalam riwayat itu Sayyidina Hasan kayak Sayyidina Husain waktu lagi halus hendak memakan dari harta sedekah atau zakat. Maka ujar Rasulullah, kuh, maksudnya luwaki gitu nah. Ibarat bahasa kita itu nah kayak itu menyuruh kekanakan meluak. Cuma dalam bahasa Arabnya kuh. Disuruh Sayyidina Hasan meluak nang sudah dalam muntung. Karena ujar Rasulullah, kita ini tidak halal memakan harta sedekah dan zakat. Ini syarat pertama. Jadi biar, mohon maaf lah, ini bahasa hukum. Biar habibnya tadi tahutang dan kada kau bayar, kada boleh kita memberi sidin zakat supaya sidin kau bayar hutang, kada. Tapi apakah kada kita bantu? Tetap kita bantu, tetap kita perhatikan. Bahkan kalau kita hendak menolong, utamakan ahlul bait Rasulullah. Kalau kita hendak membantu orang lain sama-sama fakir, utamakan keluarga Rasulullah. Tetapi maksud ulun hendak membantu jangan dari duit zakat, duit yang lain, belain. Yang ketiga adalah syarat orang berhutang yang berhak menerima zakat, hutangnya sudah jatuh tempo. Berjanji bayar tanggal 10 Januari 2023. Ini sudah tanggal 27 Februari belum bayar lagi. Kalau mau bayar, nah ini nang dibantu. Amun belum, jangan dulu. Ini syarat yang ketiga. Syarat yang keempat, orang yang berhutang tadi untuk keperluan yang mendasar dan mendesak. Seperti kalau kada berhutang, kada kawa makan. Dari syarat yang yang keempat ini, kira-kira adalah orang wahini yang berhutang itu. Ada mungkin sebagian, tapi kebanyakan kada ada. Kita berhutang untuk gaya-gayaan, handphone pena tinggal zaman lah ya, berganti nukar berhutang pula. Panci berhutang, baju berhutang. Oh bebinian kan bila berhutang bapadah lon laki di rumah. Ini banyak ibu-ibu berhutang kada bapadah lon laki. Bu lah jar, tolong kena bila sampai tanggalnya jangan menagih ke rumah lah jar. Kenapa bu jar? Sangit laki ulun kena jar. Tahu aja laki sangit tetap je berhutang. Dasar juga bebinian. Cuma ngaran lalakian ahli surga, limbah orang datang menagihnya sudah telat bayar, ditagih orang
Sidin laki-laki ahli surga, limbahnya jar bininya, ulun mohon maaf kada sahabat kepada bini pae sidin dibayarakan sidin. Hanya laki-laki ahli surga. Barangnya pulang ada. Oh baju ada, barangnya nih, TV ada, nang ngalih ngene, hutang banyak, orang menagih, laki kada tahu, barangnya kada ada. Ongkosi laki anum enggak? Ayo. Ada juga nang itu. Bingung aja laki, berhutang mana barangnya? Mana kredit itu kan panci, ada pancinya. Mencagar laki juga nang membayarnya, bepadahai di rumah. Kalau pina meninggal dunia, laki kada tahu. Lakinya orang nang jasidin aku kada hendak membayarkan bila kada ada buktinya bini ku hutang jinya. Ayo pian. Ya Pak. Padahal dasar bujur ada hutang, cuma karena kada ada catatan hitam putihnya kada ada. Sakit hidup di akhirat apabila hutang terbawa mati, kada direlakan oleh nang menghutangi. Kada kau masuk surga. Karena hutang tadilah yang menghalanginya daripada pintu surga. Biar kaki kanannya sudah melangkahkan masuk surga lewat pintu surga, kaki kirinya hutang tadi yang menghalanginya. Yughfaru lisyahid kullu dzambin illa dain. Dosa-dosa orang mati syahid kepada seberatannya diampuni Allah kecuali dosa hutang. Itu orang mati syahid itu langsung surga, tapi kalau terikat masalah hutang kada diampuni Allah. Bila kada merelakan nang hutang, apalagi kita mati sakit. Hati-hati masalah hutang, hati-hati. Ingat, mestinya kita nang berhutang ini nang perhatian, jangan nang menghutangi nang memperhatikan kita. Kita nang berhutang nih nah, karena kita takutan apabila kita mati kada kau bayar, nya kada mereka takutan kita nang perhatian. Kita jolongi anunya apa barang jaminan tuh kita kada usah nang hendak, kada usah nang menghutangi minta barang jaminan, kada usah sebetulnya dalam adabnya itu kita nang menjolong. Nah jaminan hutang ulun artinya supaya pian percaya bila ulun kada kau bayar ngini kena sebagai pembayarnya. Jangan sawat nang menghutangi minta barang jaminan, sebetulnya kayak itu. Bila sampai tanggalnya parak bayar, kita nang perhatian, jangan inya nang menagih. Ini sudah inya menghutangi, sudah lewat tanggalnya, datang ke rumah harus kita usir. Kipik-kipik nang menghutangi. Lalu dihukuminya seberataan. Bila ada nang berhutang dengan dia menghutangi, kenapa? Jerahnya. Padahal kada semua orang berhutang sifatnya nang kayak itu, cuma kada mau lagi tak ulang. Jadi jangan salahkan juga nang kada berhutang ini, mungkinnya ada pengalaman pahit. Syarat nang keempat untuk keperluan mendesak. Hendaklah pian doanya nang diajarkan Rasulullah supaya kita pertama kada berhutang, kedua bila tak hutang kawa kita bayar. Bagus doanya. Allahumma inni a'udzubika minal ajazi wal kasal wal jubni wal bukhl wa ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah itu bagus doanya. Allahumma inni a'udzubika minal jubni wal kasal. Allahumma inni a'udzubika minal ajazi wal kasal wal jubni wal bukhl wa ghalabatid daini wa qahrir rijal. Itu doa yang diajarkan Nabi, insyaallah dimudahkan Allah bayar hutang. Nah, sampai sudah waktu Isya, belum habis lagi pembahasan kita syarat orang berhutang yang berhak menerima zakat. Jadi kesimpulannya, kebanyakan kita wahini nang berhutang kada termasuk orang yang berhak menerima zakat. Jangan umpat bakajal orang berbagi zakat. Zakat J. Wah pian nih anak jabat zakat ja, kan berhutang ji ai. Hutang awian, nukar mobil. Minta ampun, minta maaf, minta ridha. Mudah-mudahan manfaat dan barokahnya fid dini wa dunya wal akhirah.
Semoga Allah SWT jadikan orang yang berkecukupan, hanya berhajat kepada Allah, meminta, memohon kepada Allah, tidak berhajat kepada manusia. Jadikan kita orang seperti orang yang tangannya di atas suka memberi, daripada orang yang tangannya di bawah suka meminta. Yang terlilit hutang dan yang masih ada hutang, semoga Allah mudahkan membayarnya dan hidupnya jangan lagi ada hutang. Bagusnya ketujuh bersedekah. Amin Allahumma amin. Minta maaf, minta har, minta ridho. Bismillahil Fatihah. Dan syaitan ya kalau dia akan saya soal Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan wasi'an wa halalan muqaddaran. Allahumma inna na'udzubika minal ajzi wal kasal wal jubni wal bukhl wa ghalabati daini wa qahri rijal. Ya muhawwilal ahwal hawil ahwalana ila ahsanil hal ya kabir ya muta'al. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Ya rabbi bil mustafa Sayyidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil mustafa Sayyidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana wa